Kolosa mite henga Paul lekhathot bung 2, chang 1. Ajeh chu nangho le Laodicea a umho, chule tahsa a kamelmu lou laiho chengse dinga keima nasatah a kakihabol hi heleu chun kalung ahi. Chang 2. Chutia chu alung u lhepbeh a lungmonga aum uva, ngailutna akihen gom thei uva, hetchenna dimset gouva chu ahaodoh thei uva, Pathen thugil Christa chu ahetdoh theina dingun. Chang 3. Ama a chu chihna le hetna gou jouse kisel a ahi. Chang 4. Hiche hi koiman seithema nalheplhah louna dinguva kasei ahi. Chang 5. Tahsa a nalah uva kaumlou jeng vangin lhagaovin kaume. Kipahtah in nachondih jeu le Christa a natahsan det jeu kamu jinge. Chang 6. Chuti ahijeh chun nanghon Christa Jesu Pakai chu nalah bang u chun ama jenga chonun. Chang 7. Ama a chun jungkhouvin, chule kisadoh un, chule naginchatnauva chun kiphutdet un. Nakihil u bang chun, hichea chun thangvahna dimin umun. Christa hinkho lhingset. Chang 8. Veuvin, koiman chigut lekha themna le dohal lhahna mohthoh a galhinga nakaimang louna dingun chingtheiyun. Hichu mihem thugouchin le vannoi leiset lekha jembul tobang ahi, Christa tobang ahipoi. Chang 9. Ajeh chu hichea chu Pathen hina jouse chamkimna tahsa banga cheng ahi. Chang 10. Chule nangho hichea chu kisuchamkima nahiuve. Ama chu piput le thuneina jouse luchang ahi. 11. Ama a chu nangho khutna hilouva chepten nahiu ahi. Tahsa phe sa chu ponsil pailhah banga kipailhah a, Christa a chepten nahiu ahitai. 12. Nabaptize chan uva amatoh lhana kivuithah a nahitauve. Chuche baptize chan vang mama a chu athilha a kona akaithou Pathen thilbol tahsan vanga amatoh kaithou thah a um nahitauve. 13. Chule suhkhelna le tahsa a chepten louva thia nangho chu Pathen in thakhat tah a ama chutoh nahinsah thau ahitai. Aman ithemmona jouseu eingaidam u ahitai. 14. Chule eidoudal uva, ichung uva batna lekha sutdan thua kisun chu anoimanga thingpel a, thingkil a akhetbeh thah a, asuhbei ahitai. 15. Chule piputna le thuneina jouse alelhah a, hichengse chu thingpel a ajoh a, amaho chengse chu kilangtah a avetsah ahitai. Chunglam thilho holjouvin. 16. Chuti ahijeh chun anneh thua ahim, don thua ahim, kut nikho thua ahim, lhathah nikho thua ahim, chule cholngah ni thua ahimin koiman nangho oimo dauhen. 17. Hitiho jouse chu khonunga thudol lim ahibouve, ahin tahsa chu Christa ahi. 18. Ama lung kisaisah a chonnem le vantil le ho houva nasan dingu tohphat man chu koima chommangsah hihhelun. Atahsa lunga ahomkeuva kimohchoi sanga athilmu a chengdena. 19. Chule atahsa pumpi kihopna le agu kisuhtona a kikilmattoh a Pathen khansah a akhanna aluchang chu tudet lou ahi. 20. Vannoi leiset lekha jembul chu Christa toh nathithapiu ahitah a ahile, leiset hinna a hingnalai banga ibola danthu noiya navao ham? 21. Hichu tham hih, tep hih, tongkha hih, tiho hi. 22. Hichengse chu imanchahna chunguva mangthah jeng ahi. Hitiho chu mihem thuhil chomchom le thupeh ahi. 23. Eima lungchama hou, chonnem, chule tahsa khoto louna thilbola hichu chihna tia kivetsah chu ahi. Ahinlah tahsa kitimna lama imacha danga phachoma ahipoi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.